banjir. Itu katong ini camat, coba dilihat. Ada dari depan, dari gunung. Hah? Air mengalir. Kandang kanan terlepas, ayam-ayam mati semua banyak. Oke, nanti kirim saja. Ya. Depan rumah, guys. Wah, le, ini katong siap maso sa ni. Seng bisa lewat ni, Pamir, Waiheru Damri ancor. Ni, bapa kami, ancor panggal-panggal ni. Ni. Buat nalai, oto trek sa putar balik. Sana-sana par warga-warga pung rumah-rumah ana tu. Tekan, tekan. Ini antara duka deng sukacita. Oke, semua. Pawang badai ini, pawang badai. Pawang mulai bereaksi sudah.